Tripura government hai hai. Tripura government si si. Noile Songram! Noile Songram! পাট্টাপ্রাপ্ত অতি সত্বর ডিমার্কেশন করে দিতে হবে। পাট্টাপ্রাপ্ত অতি সত্বর ডিমার্কেশন করে দিতে হবে। ফরেস্টের অত্যাচার বন্ধ করতে হবে। ফরেস্টের অত্যাচার বন্ধ করতে হবে। নইলে সংগ্রাম, নইলে সংগ্রাম। Belai kheno hambai joto media rokno. Chwng tini Teliamura district Tipra Motha, Kalyanpur, Krishnapur, Teliamura tinta block committee bai chwng Tipra Motha bai chwng tini oro lahar kasulaikha. Tang bagwi lahar kasulaikha, norok jotono khna khna. Norok saiman baikha chwng mayung kwthwngni theke je nok huk swbaijaknai, mayung kwthwng bai bagan rok nosto khaijaknai, abo rokni permanent solution mayung kwthwngni chwng abo sanmani. Tei kaisa hwnkhe chini patta land, forest patta, a patta rokno daki daki demarcation khai rinani. Aboni loge loge chwng obo bo saka je idaning chini patta forest department theke je encroachment hwnwi raida chaya khe je swbaina naimani, romwi tokmani, abo rokno twibo chwng kok salaikha. Criminal hwnmani, patta no illegal hwnmani, hwnkhe chini mayung bai nok swbaijakma rok compensation maya, phosol khaima rok compensation maya, rubber nosto khaima rok compensation maya, aborok jotono kaisa committee khaui joto swbaijaknai rokno rang rinani bagwi, compensation rinani bagwi immediate within sapta kaisani bisingo chwng bai achugwi committee khanani bagwi DM sahiba chwngno kok rwkha. Tabo video conference khai chwng bo bai kok salaikha. Boni bwsalani sori hamya lumui kabui tongmani bagwi bo phaina hwnba phaimaliya, bo phaina tongmani kintu phaimanliya. Hingke bo bai kok salaikha, o mayung bai nok swbaijaknai, even mayung no permanent solution tamo khaiman. Aboni bagwi chwng saka watchman, a parani no mayung mwrwngnani bagwi recruitment khainani wngthun, borok naharjaknani wngthun, kubuni parani a paro ta rwjakthun, aborokni chwng kok saka jotono DM saheb goseka. Hingke tabok patta, patta chwng saka, patta demarcation khaiya sak, abo Mongia kami wngthun, Kalyanpur wngthun, Teliamura wngthun, kuno jaga o tei JFMC o ta hapdi. Borok saka chwng achugwi sananai, borok law and abo borok saka i, abo hai khe chwng tabok apatoto JFMC, omo hai khe kuno forest, omo hai khe tei khailiya. Hingke patta, norok jotonino patta tongo. Borok chini SDM bo tongo, SDP bo tongo, DM saheb goseka, joto pattano, jotono demarcation khai rinani bagwi borok goseka, tei forest no o bai khe mane than khai kun keboni yak ong khe sonani bagwi. Even je je bisoi tabok Montangni phano wngthun, jekunu jagao JFMC bai jodi norokni jaga patta no jaga no sekjagwi tongkhe, forest bai sekjagwi tongkhe, norok jati jati demarcation nangkha hwnkhe priority basis a jaga rokno norokni patta no demarcation rinai kono forest phano kebo phano aro tai bo nini jaga no tai segwi maya jat. Aboni bagwi bo DM saheb a goseka. Ang saka chini SDFO, forest ni SDFO, chini oro bwskango Montango thangwi bwrwi rokno bo officer twtwi bahai khe yak tisawi bwrwi rokno gotna romwi man, bahai khe borokno chopar sorwi gari dai man, bo to crime se khe bahai khe dogan rwnai rokno bo criminal hwnwi sa, bahai khe bo patta manma rokno bo illegal hwnwi sa, abo rokno bono, bo oroni transfer rijagwi phano se tabuk porjonto transfer thangya, within sapta kaisani bisingo bono oro ma rohornai, abo bo bo goseka, o SDF no sapta kaisani bisingo bo oroni bono ri rohor sinai. Even hwnkhe khe chwng saka tasing to tei kaisa hwnkhe ei je Uttor Maharanipur o Tahsildar mayung bai nok swbaijagwi bo nini kheto rogo mwkhwtwng thaikno nosto wngjagwi bo phai nai phaidi, abono report khai phaidi hinkhe thangya wngmani bagwi chwng sakha abono bo arono nordi, aro kwtal kaisa Tahsildar rwdi, abo bo bo goseka. Bebak gose khe tabuk chwng borokno time rikha 3 tarigo chwng bai DM bai forest bai khe chwng jotono achogwi o problem rok, mayungni problem tei pattani problem rokno properly permanently solve khainani bagwi DM saheb ba goseka. Aboni bagwi chwng tabuk chini oro chwng kwchang kwchang khaino chwng tabuk oro aswkhon norokni chubachu bai, jotoni phaima bai, jotoni khorang bai chwng obo lama kasolaimani chwng chini successful hwnwi chwng kha kao. Agami dino even taisingwi chini no khana khana chini leader, chini senior leader bo miyani Borma Sorani gotona rok jebabe wngkha, o hai sorojontro rokno bahaino tai wngya na twi SDM no mane sodortho kaisa bhumika nanani bagwi investigation khainani bagwi koikha. Ani bagwi takhuk tei bukhuk song chwng sakha, sapta kaisani bisingo jodi obo o kok salaimani result wngya hwnkhe, samung romjaya khe haino hai taisa achuknai hwnmani sapta kaisa nangya. 3 tarigo no chwng bai achuk lainani bagwi DM saheb ba kok rwkha. Chwng Mungia Kami block o wngya khe SDM office o jekunu jaga chwng achuknani hwnkhe chwng memorandum bo haino tabuk hand over khai rwkha. Hwnkhe norok